Iko obo wngkha chini takhuk Suresh Debbarmani nok, watwi nokbar phaimani jora bai thangkha. Ko omo khe ani dada ta Sanjoy. Chwng tini waisa o watwi nokbaro nok bai thangmani, a nokno chwng pal pal tangwi rinai hinwi phailaikha. Chwng bono chuba lainai hinwi o jotono samung khlai tongo. Norok ani vlog no nai tongdi. Puilani simi paithak jora paiya sak. Ko hakor khurlai tongo borok hwnkhe. Oborok khe waruk chirlai tongo pal pal, nok nukhung khanani bagwi. Tei ko yang naidi, yang naidi. Waruk chirlai tongo borok. Ko borok hwnkhe pala sulai tongo. Pala agini kwcham no nakha, buini nok kwchamni abo berai logo hwnwi a pala no rasuna nailai tongo. Nai tongdi norok, ang teibo norokno phunukgano. Ko borok khe hakor khurlai tongkho tabuk phano. Tabuk khe pala, pala tansui tongo, oborok khe wa tannai rok, wa tanwi tubui phaikha kha panani bagwi. Wa bo, oborok khe bera khanai rok, bera khalai tongo, agini kwcham kisa misa tongmani no, abono khalai tongo chwng bera, norok nai tongdi. Ko borok khe ani dol rok bera khalai tongo. O bera no je kaham tongmani abono chwng khaui kaham khe tei waisa thepai rwphinai tongo khe. Tabuk chwng joto para milwi Tipra Motha dol group milwi chwng siklai o dol rok. Chuba lai kha ta. Tong lai ta. Bera khai tongo. Tam jaga hwnba aboni? Para ni bumung rok, area. Para, block Ompi RD block, ponchayat, Dakshin Ompi ponchayat. Eko obo khe nok. Finally, obo khe nok tangbai khe ang tasingo bera rok, omorok nukhung rok tisamani nokno phunugwi manliya, tamni hwnmale ah jorao ang kisa busy wng tongkha, aboni bagwi ko mwkhani best friend Dhirendra Debbarma bera khai tongo bo. Bo belai kwsrang, tei chwla bo naithok, borok bo kaham, bo wngkha nok bisingtwi bahai wngkha, ang nok bisingo chagwi tongo, naidi norok. Chwng pal pal thangwi chuba laimani, obo khe lengla lai tongmani kisa. Omo khe hadul rwkha laimani, belai o, obo khe thaipung khakna nailai tongo. Thaipung lengla lai phurumani jorao thaipung common hinwi khaklai tongo. Norok finally thaipung case romwi narwkha, phiya ba haiphano thaipung kwthwng ching sio, tamni hwnle thaipung kosogo yorjakma bagwi kumun hai wngwi abono khaklaikha, haiphano last o abo thaipung kwthwng se wngsio. Ko bo hwnkhe halu laina naimani, mane khe hakrak ha norom kwrwini bagwi ah jagani hakrak no kotha baimani no abono pal pal khe jono waisa jono waisa khe case romlai ha runglai tongo bisingo. Norok ko ha case rwlai tongo. Naidi, nai tongdi. Bahai khe borok ha rwlaikha. Finally nok tangbaikha chwng. Nok tangbaikha chwng, bini nokno kaham khe tangwi rikha je mansak. Iko nok obo chwng tangbaikha. Finally chwng nok tangbai nogo phirokha, obo wngkha ani best friend Kiran Debbarma. Chwng bo bai kwnwi tabuk nogo phirogwi tongo. Hinkhe chini vlog aswk jora nangsinai tinini bagwi norok.